Mwaramutse bakunzi b'inyigisho Rhapsodie de réalités mushikirizwa na Irambona Guilain. Turi ku munsi wa mbere itariki 27 z'ukwezi kwa kane mwaka w'2026. Tubanze tubifurize indwi y'insinzi, indwi y'amahigwe, indwi yo kuja imbere. Dore ku cya mbere kijanye n'ijambo ry'uno munsi: ububasha, ukuganza n'ubushobozi. Dushobora gusoma mu gitabo cy'Abanyefeso igice 6 ku murongo wa 10 havuga ngo ibisigaye muremesherezwe mu mwami wacu no mu bushobozi bwiwe bwinshi. Muri Kristo ubwoba nta kibanza bufise mu buzima bwanyu. Ivyo guhangayika bitegezwa gufutwa burundu. Imana ntabwo yabahamagare kubaho ubuzima bw'ubwoba, gucereza no gukwegwa n'uburimbi bw'abana b'abantu. Yabahaye ubuzima bw'ububasha bwo kuganza n'ubushobozi. Niyo mpamvu Paulo biciye kuri mwemu yavuze ngo muremesherezwe mu mwami wacu no mu bushobozi bwiwe bwinshi, nk'uko tubona mu gitabo cy'Abanyefeso igice 6 ku murongo wa 10. Ikindi mu gitabo cya kabiri cya Timoteyo igice 1 ku murongo w'7 yavuze ngo kuko Imana itaduhaye umutima w'ubujora, ariko yaduhaye ubushobozi n'urukundo n'ukwirinda. Ni ijambo ry'Imana ribereka ico muri kandi nico mufise muri Kristo. Mwuzuye ububasha, mwuzuye urukundo, kandi mwuzuye ivyumviro vyo rwego hejuru. Ijambo ry'Imana nk'icirore, isuzume, mwirabe, hama mugire ico mukoze nk'inkurikizi. Mushimikire yuko muri urya mwategerezwa kuba, ko mufise ivyo wavuze ko mufise, kandi ko mushobora gukora ivyo wavuze ko mushobora gukora. Fata ico gicapo canyu, mumurike ijambo kandi mukarire kure. Mu gitabo cya Yakobo igice cya mbere ku murongo wa 23 gushika ku murongo wa 25 havuga ngo kuko uwumva iryo jambo ntarikore ameze nk'umuntu yirabiye mu ciroye mu maso hiwe yavukanye, amaze kwiraba akagenda, uwo mwanya agaca yibagira ukwasi. Ariko uwitegereza ivyagezwe bitunganye gose, arivyo vy'umwidegemvyo, akabishishikara, atarumva akavyibagira, ariko ari uwubikora, niwe azohabwa umugisha mu vyo akora. Ijambo ry'Imana rirahishura akaranga kanyu k'ukuri nico muri vy'ukuri. Ntimuri abantu basanzwe, muri ab'imwemu n'abantu bari mu rwego rundi rudatahurika. Gumana intumbero yanyu kw'ijambo kandi mubone uburemerezi bwanyu, ubushobozi bwanyu, inkomezi zanyu n'ivyo mushoboye. Mubone ko mwuzuye ububasha biciye kuri mwemu yera. Mu gihe umuntu asanzwe abaganjwe n'ubwoba, ugucika intege, ukuzazanirwa, ariko mwuzuye ishaka, ukwizera n'ububasha, kuva ubu rero bunyene tangaza nk'uko umuvugishwa Mika, nk'uko yabivuze mu gice cya 3 ku murongo w'8. Ariko jeho nuzuye ubushobozi n'ukuroranya n'inkomezi mbihawe na mwemu w'Uhoraho, kugira ngo menyeshe Yakobo igicumuro ciwe, Isirayeli ndamumenyeshe icyaha ciwe. Muhitemwo kubaho mw'ijambo no kuboko bw'ijambo. Mu gihe mubaye mw'ijambo, muhitamwo ubuzima bwanyu bw'ubwiza, muraganza ibibagwanya n'ibintu bigize inosi. Muba mwujujwe kandi muri kuri control, muri mubatambukira mu nsinzi ihoraho. Aleluya! Tuje mu gice cya kabiri kijanye n'isengesho ry'uno munsi. Twisunze ivyo twize, dusengera hamwe duti: Data mwiza, ndagushima ko warampamagariye ubuzima bwo gushira amanga, bw'ubushobozi n'ishaka. Mbayeho mw'ijambo kandi no kubw'ijambo. Ndahakanye ubwoba, gucika intege n'uburimbi bw'abana b'abantu. Ndi ijambo riri ku gikorwa, ngaragaza ubwiza bwa Kristo mu karere kanje, mu izina rya Yesu, amen. Twizera ko mwahezagiwe n'iyo nyigisho. Turabatumira kugira Yesu Kristo umwami w'ubuzima bwanyu mu gusenga gutya: Mwami Imana, ndizera n'umutima wanje wose muri Yesu Kristo, umwana w'Imana nzima. Ndizera ko yapfuye ku bwanje kandi ko Imana yamuzuye mu bapfuye. Ndizera ko ari muzima uyu munsi. Ndatuye n'akanwa kanje ko Yesu Kristo ari umwami w'ubuzima bwanje kuva uyu munsi. Biciye kuri we no mu izina ry'iwe mfise ubuzima budahera, ndi icaremwe gishasha.
ndagushimiye mwami ko ukijije umushaha wanje, ubu ndi umwana w'Imana. Aleluya! Turagukeje, ubu uri umwana w'Imana ukeneye impanuro zo gukura nk'umukristo. Twakure kuri 61 40 ubusa 14.